Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Revisiounsübung fir den Niveau A1. Éischt Etapp, 10 Froen. Klickt op déi richteg Iwwersetzung, Cliquez sur la bonne traduction. Fro Nummer eent, Bonjour, comment allez-vous? A, Moien, wéi geet et dir? B, Moien, wéi geet et iech? C, Awa a bis déi nächst Kéier. D, Äddi a bis geschwënn. An déi richteg Iwwersetzung ass natierlech B, Moien, wéi geet et iech? Fro Nummer zwee, Quel est votre nom, s'il vous plaît? A, Wou wunnt Dir, wann ech glift? B, Sidd Dir bestuet? C, Wéi heescht Dir, wann ech glift? D, Vu wou kommt Dir, wann ech glift? An déi richteg Iwwersetzung ass natierlech C, Wéi heescht Dir, wann ech glift? Fro Nummer 3, Où habitez-vous, s'il vous plaît? A, Wou wunns du, wann ech glift? B, Wou steet däin Auto? C, Wou ass däin Hond? D, Wou wunnt Dir, wann ech glift? An déi richteg Äntwert ass D, Wou wunnt Dir, wann ech glift? Nummer 4, À quelle heure vous levez-vous le matin? A, Wat maacht Dir moies? B, Wéini gitt Dir lafen? C, Vu wou kommen Är Elteren? D, Wéini stitt Dir moies op? Déi richteg Äntwert ass D, Wéini stitt Dir moies op? Fro Nummer 5, Comment partez-vous travailler? A, Wéi fuert Dir schaffen? B, Wéi fiers du schaffen? C, Wéini fuert Dir schaffen? D, Wéini fiers du schaffen? Comment, dat ass wéi. Wéi fuert Dir schaffen? Déi richteg Iwwersetzung ass A, Wéi fuert Dir schaffen? Fro Nummer 6, Que faites-vous l'après-midi? A, Wat méchs du nomëttes? B, Wat maacht Dir moies? C, Wat méchs du owes? D, Wat maacht Dir nomëttes? Déi richteg Iwwersetzung ass D, Wat maacht Dir nomëttes? Fro Nummer 7, Avez-vous une sœur? A, Hutt Dir eng Schwëster? B, Hues du e Brudder? C, Hues du eng Schwëster? D, Ass dat Är Schwëster? An déi richteg Iwwersetzung ass, Hutt Dir eng Schwëster? A. Fro Nummer 8, Qu'aimez-vous manger? A, Wat ësst du gär? B, Wat drénkt Dir gär? C, Wat iesst Dir gär? D, Ësst du gär Fleesch? An déi richteg Iwwersetzung ass C, Wat iesst Dir gär? Nummer 9, Aimez-vous aller au cinéma? Fuert Dir gär mam Vëlo? B, Gitt Dir gär spadséieren? C, Hutt Dir e Kino an Ärer Géigend? D, Gitt Dir gär an de Kino? An hei déi richteg Iwwersetzung ass D, Gitt Dir gär an de Kino? An déi lescht Fro, Nummer 10, Quand est-ce que nous allons nous revoir? A, Wéini gesitt Dir Är Elteren? B, Wéini gesi mir eis nees eng Kéier? C, Wéini hutt Dir Zäit? D, Wéini gitt Dir akafen? An déi richteg Äntwert ass B, Wéini gesi mir eis nees eng Kéier? Voilà, déi éischt Etapp ass eriwwer. Da komme mer elo bei déi zweet Etapp an dat sinn 10 Iwwersetzungen. Iwwersetzt alles richteg, Traduisez tout correctement. Ah jo, an hei si lo nach eng Kéier déi selwecht 10 Froen, mee dës Kéier musse mär se richteg iwwersetzen. Bonjour, comment allez-vous? Moien, wéi geet et Iech? Zwee, Quel est votre nom, s'il vous plaît? Wéi heescht Dir, wann ech gelift? 3, Où habitez-vous, s'il vous plaît? Wou wunnt Dir, wann ech gelift? Vergiesst de Komma net, n'oubliez pas la virgule. Fro Nummer 4, À quelle heure vous levez-vous le matin? Wéini. Stitt Dir moies op? Frozeechen. 5, Comment partez-vous travailler? Wéi fuert Dir, bal e Feeler, wéi fuert Dir schaffen? Wann ech Frozeechen. Nummer 6, Que faites-vous l'après-midi? Wat, wat maacht Dir nomëttes? Nummer 7, Avez-vous une sœur? Hutt Dir eng Schwëster? Frozeechen. Nummer 8, Qu'aimez-vous manger? Wat iesst Dir gär? Nummer 9, Aimez-vous aller au cinéma? Gitt Dir gär an de Kino? An déi lescht Fro, Nummer 10, Quand est-ce que nous allons nous revoir? Wéini gesi mir eis nees eng Kéier? Frozeechen. Sou, lo sinn ech awer selwer gespaant, ob ech alles richteg ausgefëllt hunn. Da kucke mer eis d'Léisung un. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Fantastesch, ganz gutt, alles richteg. Wow, wann ech elo e Feeler getippt hätt, zum Beispill hei, Gitt Dir gär an de Kino? An ech hunn d'Frozeeche vergiess, an da verbesseren ech. Da mécht net rout. Maan ech nach eng Kéier en anere Feeler, fir d'drëtt, da weist en hei d'Frozeechen a wann der do drop gitt, da gesitt der, gitt Dir an de Kino. Voilà. Kënnt och hei erëm nees no uewe goen, gitt Dir, ech maan awer richteg, sou, ass méi schéin. Abracadabra, sou, alles richteg, fantastesch, ganz gutt. Da kënnt der och erëm hei klicken, da gitt der no uewen, da si mer erëm. Ganz do uewen. Wann der elo hei zum Beispill e Feeler maacht, äh, Bonjour, comment allez-vous? Äh, Moien, wéi geet et Iech? An dann hei, Quel est votre nom, s'il vous plaît? Äh, dat wier also, wéi heescht Dir, wann ech gelift? Mee Dir klickt elo zum Beispill op Wou wunnt Dir, wann ech gelift? Gesitt Der, da fänkt erëm vu vir un. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.